ကြီးကြီးကျူချန်နေကိုနားဆင်အားပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များအလုံးမင်းမင်္ဂလာပါရှင်။ဒီနေ့မှာကျမတို့ရဲ့ channel လေးကနေတင်ဆက်ပေးသွားမှာကတော့လက်ညှိုးထိုးဤပန်းဝေသည်ဆိုတဲ့ဇလန်းလေးရဲ့အပိုင်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။နနက်ဘက်ကိုဘေးကုတ်ဆန်တန်းပြီးကျွန်တော်ချာချာလေးနေတယ်။ကျွန်တော်နဲ့ဘေးမှာမြန်ရိုင်းနဲ့တော်ပန်းတွေကလေစီးနဲ့လိုက်ပါလွင့်မြော်လို့ပေါ့။ကျွန်တော်နဲ့အတူကကြိုးစင်လို့တီလုံးတယ်မရှိဘူး။တန်စင်အတက်ကြမရှိဘူး။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်နဲ့သူတို့အပေးယူမျှနေတယ်။ဘယ်တော့နဲ့မှမတူတဲ့အေးချမ်းမှုမျိုးနဲ့ကျွန်တော်အေးချမ်းလို့နေတယ်။အာယုံတွေဘာမှမရှိတော့ဘူး။ခံယူချက်စိတ်သက်ခေါင်းဆောင်မှုတိုက်ယူတောင်းဆိုမှုတက္ကသိုလ်ကြောင့်ဆာလာဆာလာတွေကိုမိပြောက်ပြီးတောတက်တောနဲ့တွေကိုကျွန်တော်ခန့်စားနေရပြီ။အာနာရီမရှိတဲ့အရာမှကျွန်တော်ပြောနေပြီ။ဘောဘင်ကိုကိုင်းပြီးလက်သီးဆုပ်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်လက်ထင်မှာအခုတော့ဘာကြာလေးတက်လက်ရောက်နေပြီ။ခတိခေကိုပြောင်းလဲဖို့လူများကြီးမလိုဘူးတဲ့။မှန်လိုက်တဲ့စကား။ဒါမှစရာဘောဘင်နေများကြီးကြိုးခဲ့တာတော့ဆရာသိမှာပါ။ကျွန်တော်ကတော့ဘောမင်းရဲ့စာဘာကြာလေးကိုပြောင်းခွင့်ထားတယ်။ဘာလဲဘလို့လဲဆိုဆရာသိပါလိမ့်မယ်။လောကဆိုတာမြစ်တာပြီးရင်ဆက်တဲ့အမျိုးမှုံပဲကျွန်တော်သိခဲ့တာကြာပါပြီ။ရှုံးမကမှိုင်းပြအောင်ရည်တယ်။ခဝေးစီကကျင်းခဲ့တဲ့တွေကိုကြားနေရတယ်။ဝိုင်းဖြူငတ်တဲ့ကျို့ရှုံးမဆက်ဘက်ကိုဥတီပြန်တဲ့သွားကြတယ်။နေဝင်ပြီးဘာကြာလေးကိုလက်ဝဲပိုင်းအိမ်ပြန်လာခဲ့တယ်။အပြန်လန်းကလာတော့ငါနဲ့မတူ။တရိပ်ဝိုင်းရှိတာဆိုတော့အနေငယ်မောင်းကျင်းနေပြီဦးလေးတောင်းနဲ့ရဲ့ကျင်းဝန်းလာတဲ့ချန်ကျင်ကြီးရှိကိုရောက်တော့စစ်ထားတဲ့တကောင်တွန်းခွင့်ဝင်လိုက်တယ်။တကားနဲ့တွဲထားတဲ့ချူတန်လေးကြောင့်အလုံးရှုံနေရဲ့ဦးလေးတောင်းခဏတော့သတိဝင်သွားမှပြီးမှကျွန်တော်ပြန်လာဒီကိုသတိရပြီးစိတ်အေးသွားလိမ့်မယ်။ချန်နေကိုတလန်ချင်းရှက်ဝင်လာခဲ့တယ်။အလဲတက်တက်လို့ဆိုရမှလားမသိတဲ့နေရာမှာတက်ငယ်မှုထံကတလေးတလုံးရှိတယ်။တဲလေးဘေးပြီးခမိုးစုံမော့မှမိကိုရီတလူလူထွက်တယ်။တဲရှိကိုရောက်တော့အဖီတွင်ကဦးလေးတောင်းခေါင်းထွက်လာတယ်။တူ ਈ ရေချို့ကွာထမိဆိုင်အောင်မေးကြိုက်တဲ့တော့ချက်သာချက်ထားတယ်။ဟုတ်ကဲ့ဦးလေးသား။ကင်လာတဲ့ဘာကြာလေးကိုထင်အောင်ကြောင်းမှညက်တယ်။ဂျေလဲပစိုးကိုယူကရေရင်းဘက်ကိုထွက်လာခဲ့လိုက်တယ်။နှင်းစီရီဖူးနေကြပြီ။ရေကိုကိုယ်တိုင်ငင်ကခက်သက်သက်ချိုးလိုက်တယ်။ရေရင်းကနှင်းငင်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သတိလေထားရသေးတယ်။အကာရင်မလွှဲရသေးတယ်မဟုတ်ပါတော့။ရေချို့ပြီးတဲစီပြန်လျှောက်တော့ဦးလေးတောင်းကစားဖို့စင်နေဖြစ်နေပြီ။တဲလေးရဲ့ရှေ့ဘက်ဝါကုပ်ပစ်ပေါ်မှာထမိစပယ်လေးကိုခင်ထားတယ်။သမီးမကန်ဟင်းမကန်ဒီကအငွေတထောင်တော့ထလို့ပေါ့ခွေသေးပန်းရွက်နဲ့ရောချက်ထားတဲ့စက်သားရင်းစီပြန်ကမှုီးတယ်ကျွန်တော်တဲဘော်တက်ကအဝေးစားလဲလိုက်တယ်ပြီးတော့မင်းရဲ့လေးကိုမိစာညီကသမီးဝိုင်းစီဆွဲလာတယ်လာကွာစားရအောင်ဦးလေးတောင်အင်းညမွေးတော်လားအသားညူညူဘိုက်ကောက်တူတူနဲ့တမီခွေတိုင်ကသမီးစားရဲ့ပြင်နေတဲ့ဦးလေးတောင်အောင်မေးလိုက်တယ်စားပြီးမှဝတ်တော်မယ်ကွာကျွန်တော်ဇွဲမဝင်တိုင်းလို့လက်စည်းကစားလိုက်တယ်တော်ချက်ဖြစ်တဲ့အတွက်လက်ရာကောင်းနေ။ထမင်းပူပူဟင်းပူပူနဲ့ရင်နွေးပူပူမှုတ်တော့ရင်သူရင်းနှစ်ယောက်စားလိုက်ကြတာနှီးဟတက်တက်ပြောင်းမှရတဲ့။ပြီးတော့ပကံတွေကိုအထက်ကရင်းရင်တော့မှကျွန်တော်သွားစီတယ်။အဲ့ဒီချိန်ဦးလေးတောင်းကကွက်ပြေရှင်နေ။ခေါင်းနှလုံးကိုချတယ်။ကြောင်နိုင်တဲ့ရင်အမိနားထောင်လေးရှိတဲ့ရေဒီယိုလေးကိုဖွင့်နေ။တကြီးကြီးတန်တွေကိုပထမကြားရပြီးလိုင်းဝင်တော့အစင်စင်ကြီးညာသူမင်းကလေးတန်ထွက်လာတယ်။အဲ့ဒီချိန်ကျွန်တော်ပကံစီးပြီးသွားပြီ။ကွက်ပြေမှဝင်ထိုင်တော့ဦးလေးတောင်းကစီပေါ်လေးဖြူကြီးကိုရသခံတောက်လို့ရေဒီယိုလေးကိုအတန်ကျေကတမ်းပေါ်ကျွန်တော်လှမ်းတင်လိုက်တယ်။ဒါကပဲကျွန်တော်အလို့ကျွန်တော်အပေါ်လို့ဆက်သွေးခက်ခဲလာတဲ့တော်ကြီးမြတ်မဲမှာလောကနဲ့ဆက်သွေးဆိုလို့ဒီရေဒီယိုလေးသာရှိတယ်။ရေဒီယိုကတော့ဆောက်ရောက်ကလေးကညစင်မပြတ်နားထောင်နေအကြောင်းရှိတယ်။ခံယူချက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဝမ်းသာဝယ်သတင်းတွေဝမ်းနဲ့ဝယ်သတင်းတွေကိုအိနီယာလေးကပဲသိခွင့်ရတယ်မဟုတ်ပါလို့။ဒါပေမဲ့ဝမ်းသာစရာတက်ဝမ်းနဲ့စရာတွေကိုသာအစဉ်သဖြင့်ကြားရလေးရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒူဝီနှံဦးထမင်းလုံးစီကကွက်ပြက်လေးစီနေရီတူဦးဝင်လာတယ်။နေတို့တာကြောင့်တော်ရင်တပိုင်းစီကတောင်မကန့်တန်တပြက်ပြက်ကြားရတယ်။ဝါချန်ကြားကအတွင်းကိုလန်းကြည့်တယ်။ရွှေခဲချင်းနေဘနဲ့လေ။တော်တော်ကောင်းနေပါပြီ။ထမင်းမစားခင်ကတော့ငါစီးတယ်ပေးထားသေးတယ်။ရွှေခဲဆိုတာဦးလီတောင်ရဲ့တူရဲသောအချင်းအဆုံစက်တူရဲလေးဖြစ်တယ်။အိမ်တော်မရှိလူမျိုးကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ရွှေခဲကဦးလီတောင်ရဲ့စကားပြောပေါ်တီတိုးတိုင်ပင်ပေါ်ဦးလီတောင်ကရွှေခဲကိုသားသမီးတယောက်လိုချစ်တယ်။ရွှေခဲကလည်းအားကိုရတယ်။ဦးလီတောင်မြွတ်တက်တဲ့အချိန်တွေမှာချမ်းဆောက်ပေးတတ်တယ်။တနေ့အိမ်မှာဘသူမှမရှိတော့ရွာလေးကကြောင်သူကြီးတကောင်ချက်နှင်းရောက်လာတယ်။ရွှေခဲကိုတွေ့တော့စားဖို့ကြံတယ်။ဒါပေမဲ့ရွှေခဲကတန်လောင်ရီတွင်းမှာဆိုတော့အခွင့်မတောင်။ပြီးတော့မိယာလန်းဆွေရင်ရွှေခဲချက်တော့ဒဏ်ရာရတယ်။ပန်းမင်းနေရှင်လောင်းမိကျွန်တော်ပြန်ရောက်လာလို့မဟုတ်ပါကယခုတော့တော်တော်ကောင်းနေပြီဆိုတယ်။အဲ့ဒီအချိန်ရေဒီယိုကသတင်းတစ်ပုဒ်ထွက်လာတယ်။လုံးဝမကြားချင်ဆုံးသတင်း
Subu on chong mo tkune patabi. Chong na gong sao miyane shetan di choko kita te ne ta chong. Chino sakane gong tong doari. Tani jinyan tu ka a jay dungwe shim biari. Chong na do uzi do sana biawe tkudi. Subu on chong mo tin sao na di itwa. Chong na gong sao miyane shetan di choko kita te ne ta chong. Sadapin, bika ne sanle jingu shi liang tui biang soa shim biari. Chong na do sana biapong. Sana to boya niya. In a balibaka sanariku, takumitiku yusu bidwa jain, jano, tata momo samyo ni danitiku ka, shalu lari. Ko ba gao, ko po jain, ko nyong li, ko ang ten. Biro jano shini gede shetan tichu, nari ma, paadema machayaro, jano suni jadwari, imyati, nyamya sasen pansi dwali me timata. Ko ba gao, ko nyong li, po jain, ang ten. Noga dudu yusu lai di. Wajang memadil ladi soto, bawang miyayin lingsing jari. Salen arang na zwem shirore dwa, kwebhyeka sien lari. Miyawun ma bong yi dwi, wewa niri. Adu le dwe gerari, siwe taimi gerari, usang lo sha gerari. Bong yi dwi, tapepya piri. Akuro jano ka, trone wiji ma. Trogaro tamayitku ma, asa ni lemme shadwa ke chabi. Nyalong ni wewa niri cha ka, siya so jie kibya tapogu tiri yari. Mama masai bime, kibya sa dawri ka, Shingon Misa ne thoni talu. Chano ha taongwe che du tiyab la. Taongwe keme du la. Siya zhoji ka. Kabya yo bhi somya khai ni talu. Thalo miyama u miyama ru. Thalo miyama u miyama ru. Siya zhoji ka. Kabya te zho sa chanku bhe chanyo yo bhi. Chano no ni talu tene. Doya do miye doya miwe. Siri sapa miyali miya yi. Miyama li le tumwe mwe ne. Siye ka ta ka la jali. Chasa ka miyo tanyo nyo ne. Pato mye mao chao nyo chao cha le le toa liye. Masa liya wama wa yue. So miya mati nai shi mi di. To lai de siya. So ma da lai de siya. Shaza ka sura trao sao piyo ra ba. Apo pi tu ka. Mi nghe ri ku. Shin ni ni so ma le li ta ne. Amiya chao piyo piya toa ra. Ta ba wa deyan sa la ri miya ba liya ka. Lu suan a shi mi di. Suan a shi mi di miya ba liye. Miya ma ri piin liye soa siya di. Ti lai sa toa me su yin. Paya wun. So mati nai ne bo amyu. Chang wo chang cha lhe lhe tao sa ni aare, chasaka miyori phyatwa ni miyalu so thara. Paduri palu epyo ni baasi, pye ni baasi, chanam wa pye mao siya. Taime, miya yi rui tatnene si chayin, thotai miye tatiya paiko chayao miye. Thalo miyama, miyama thalo, aame pyo ni, masho loong la duga sa yi, ngaka aano, layo miya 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 ni, suan sao cha li sao cha li lo, imye iwa padu shwa li, Iya sabah padu sabah li. Tha lo taungu pono lo ngay. Nyanshi banyu yi. Tawan tasi nyisi tati. Nyisi maari. Tano ledwe nyisi maari siya. Ko na ngay ko lumiu dra chano nyinyo chene. Ti mi maani tiye ko tau bi. Ti na ngay noji ko chano taungu jie chene. A chandui meiswe sura alang diyan pyo pya chene. Adi chay ma. Se gu ne duwe gao pyan niye chano ko. Siya so ji ka nao tachay talan lai di. Se di ma soy miya niye kapya tapo. Na ngay naadu ye taungu ko. Sampi ne bilai te kibya tapo. Kibya ne mei ka, ten te toa to. O, lupi lo ka lupo a ka, oya na ya te ya o mi, ma be di di. Tode bi ka, ten te toa to, ten wa to mi, ten no mi di, a che do mi, jang kaong ten yi. Ma na wo siya, chanaro te toa yin, chanaro mi, chanaro ji ma, mi ma do te muri, jang ta toa ten na po. Lupo go, tu u te yao dwa, mi ta su te su re dwa, a poe si te ku re dwa ma ho pe, na miu sa te ku lo dwa. Achei do miyaan lo doa te naapo. Nao song bai go jano chai siu mei. Te u chawi miya wiyaa se di ta ni. Te saan a shao nyan da saan li. Piang liya wun liye jian si ta di. Kabya sao no. Koko go piang mi mi ri. Ganao. Min da u ji bi la. Shepo li li jano si mi ri. Kai mi mu shen shen jang. Si ta ngha chao ka ka nai ni. Mi gong u ma pi nai di. Aku ro. Wui lan kao di la ri shu ma se shua li di ama. Jano la ya bong ko ni ya ri. Chaukai nire miyayi saari nedu, suda kuo tao miire. Paagang po ting, nyo lin aung ting, kamiyaro ija maasi. Shin yu me, acha bintan topo naari, acha inga mana ngā nai, mana ngā nai tura ni, uja nai eno jit kulong kwe sa lu saun, alon nuta yaari, taha thong sa. Uja nai ni taing diya buila gong sa, ariyama uja nai ka ketu du mobu, namene laya uja nai zo siye wene, tupai sa ne chanji ka iya maa jayi. Nitaya ino ka nano jita miya. Chane mawe ee sao sao, siya sao sao, tingo sao sao ni,
ทำไมทำไมนี่เลยปอดีถ้าเราจีบมาบีงาเสกูแต่ว่าเสี่ยวมิ่งนี่บีทำไมลุงเอ็งเนี่ยมาจ้าตัวเลยทีอาลุงอ่ะตัวอาซาอาหน้ามาเต้เต้วัวเสนีมาชีโร่สมมาตัวนั้นเนี่ยเสียจ้าบีแต่มิลี่จะตัดอุจจาระมังงูทำไม่ได้จีอาบ้าตัวแต่มิลี่เดียวชีเลยนั่นไม่ก็เสี่ยวมิ่งแต่มิลี่โน้บล่ะโน้บีจีมิ่งเอี่ยตีเนี่ยเอี่ยแต่มิ่งเป็นอัพเสลากันเนาะจีมิ่งจะรับไปลี่เนี่ยทำไมจ้าทำเลยมิ่งโอเคจีมิ่ง ช่วงแม่อยากกูตัดตัวเต้นอะไรจีมันงานอะไรจะไปยานเองเต้นรถอะไรสิแกสุดรอดูเรื่องตัวมีเลี้ยงตัวเลยมันให้ดาวแต่แค่ไม่ถูกใจมันให้สาวๆอีหลานหมดจนเปลี่ยนเองอ่ะเอ็งยืดตัวทำอะไรจีเอ็งน่ะเอาเสียงมีหน้าเตะเชื่อเสียงเลยอีลิสเวลูลูมีอ่ะจะต้องอีหล่ะหน้าเตะเบลูมีพวกการดึงอ่ะเชื่อใจแต่มีขนาดเนาะเทนิสโซนี่อ่ะมีไม่สวยอุปนิมีกูเรียกลูลูกูมีเพียงในตัวผู้มั่วยิ่งจีมีอ่ะพี่อะไรชาวอะไรจีมี แต่มีพี่อาเชื่อคุณมาพี่มาสาบบอกอ๋อเอ๊ะเก้าเนี่ยเก้าเนี่ยจ้าเว้ยจิมี่ก็เนี่ยไม่ยินใจมีเอ็งจีเอ็มไม่สวยอ่ะซังอุจจาระจุเรตต์ออกมาใช่ตัวมันเนี่ยจีโร่จ้าเสตูเพจีบีตัวมันเอาชิสงาจิมี่ตัวมันเอาตัวมิลี่เดียวหรือเจ้าอาการเป็นแบบนั้นตอนนั้นเลยคำพี่เอ็งเลยสาเร่ไปยากินสาเร่กูท้องเสียมาเปล่าเลยจ้าไอ้อาจารย์บอกสั่นเนี่ยพี่อาการวิ่งเพจีก็ล้มมาใจบุตาจังกุกกุ แต่ได้ยินพี่อ่ะเจริญลงยาเลยพี่อาการสิยาวต่อพี่เนี่ยแทนทุเรศตัวมาลูกเชื่อคุณมาพี่อาการวิ่งมากบุพี่อยากแค่หนึ่งอ่ะพี่น่าท้อแล้วพี่ตัวมาเอาตัวเราเจนนั่งสอบอยู่เนี่ยก้าวอัตตาปุ๊บตัวมาเสกเลี้ยวปุ๊บไม่ได้เอ็งน่าท้อเนี่ยแต่ละคนมีอาการนู่นนี่ซาเจนี่พี่อาตัวตัวเองเลยซีมีท้องไม่ได้ท้องพี่อาไปงานรถที่นี่ด้วยชาดีเลยมันเป็นยังไงแต่จะมาเลยยังมาแต่เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมีอะไรเชื่อคุณผู้ชายเ
Sheba gong ema liyang biu bi, outa go sen lari. Tamin sa we ma, pei yang ni bi. Tamin li, sa me me la. Hau ji mi. Miwa bai wen na bi bian toa laro, angwe tatang na ta ni ye tamin zao baga pa lari. Tu ma pei bi ma wen tai ni. Pei, jini, koi ma bian la ma la. Jini yang me biu la bi. Hey, ta so, mi ba la ma bo. Ba la ma bo, tu o miwa bu nu lai da bi ha. Eh, biar lagi dah. Baile, tapi liat mesi je ni al. Si je na wo, piye, tapi mesi al, cawan biar ramah. Piye, tu mau bau ni sendiri. Cacing je lo, si lo ya mesti tenang. Bau le. Nak kau mega sura, aku mau minga we la ma, tapi ni mesti tenang le. Piye al, tapi al mesi cawan biar osa. Telah waro, isi ba. No, piye, si me no. Piye, so ni ni tu mau. Piti piu ni nanti ni, ha gua pei ya ni piang ni mah piu, elu ibe jin ni awe piu, tapi siapa malah lu, mah pi, piang lu dah jin ni aja, ha pei, nak kah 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 si suruh ma, iba si si, cibang ni si ni awe ha, tu mah muzia cacing piang nari, nak kah mah suka leh disau di, si, thamah tu pei gua, anggo jilu pei ba tu tu cikgu lenjau piang lai di, ada jau ni pei u cetah. Asabi sabi bisuro, semoga pihi tahuari. Biar tahu ini sahun juga, ini yang terjadi. Mana dah lain sahda pihi aje. Pihi tahuari Jimmy kan, tu mah bi mahu ini na. Jimmy chani akhiri ku bimbo kain tari. Oh Jimmy, tu mih sabi chani senai me. Tu mah tu luli deh mesi siya. Chani mandi kan suro, milo ya bimbo kain bi tahu jin pihde. Sabi lo chani ku senai de. Tu mah lo chani kan, bodoh alih aku jama, nota tahu na bi. Chanshi lo dhmaari gulo go loni jabi. Shikha tenkwe nao sa ji nao chanshi dhbya li sa ta piin. Chan lo gulo neko taongwe ta sao ni jari. Chansha braabiyao dhmaa atwa miwong ni dhku pootari. Migori ka talu lo lene. Dhmaa milo yen pietaan suro. Aniwo je maap dhmaa mani yeo. Shumai dhlanji shakha toa lai de. Waadare chong na ha suro. Ashano ma chan. Mimbo li naamwa shato. Apu ngwe ko khan sa yari. Taongmai jiyo ma taong se taong nane. ต่อด้วยเอาไม่ได้ยูโกริกาตัวเว่ยอาชีพมันมาเช้าเนี่ยแล้วมาไปยังมาหอต่อเนี่ยนิวมีเงินหนีมีเลยคลีเดียวลูโชลินสวาเปียวมีเลยมีลุงหูมีกูเฮต้าสโรนี่อาเปียงไหนดีต่อเนี่ยภาษีก็จีกูชาโรโอ้ฉันรู้ตัวอะไรยันเราจะมีเลยแต่ไม่จะจีไม่เปียงยี่จีโรน้องเด็กเจ้าก็ตัวเบียนะปาลีรังปุ๊บสะตัวเดือดเลยชาวจ้าเปียวเดียวไม่สู้กูจะถูกเวทารีบอกไว้เอาไว้ไม่ได้
Pita la bari yap jaku kanaboma, mozo the lu twiri shwiri. Yabe bakomo, tabolo de ku tantari. Tumao mimi. Tite kananari eno jigo, tamang emetive, tu lendu dari. Yenese in tau, the go yama mimi mubu. The mari tennis in tuka, the gono chishwenia. Jumem yasi de song, lang ini mi. Samo kanam shau lari. Tolani dai shau lari uli taune, luzitu triari. Tanao mino. Uli down a len lampyari. Can I yes on in lady? Nila mother wop outy. Uli down a to dresh on a duga. Willa gon shot the treaty, Utena pity. Tano here doboya lambiga. AGTA passion pity. Utena? Tatano duly. Mugani a lay shawnia. Hola, egua. Uli o wankubo. Tano gong yip yan lady. Utena ga. Now pay she, Tano sabu tell, Nancy. Go down and ubwa we come out of ya. Dibin Sabini divine and I sabi yamtasa is any. Tanarumaro pulang mabia. Uli tanga, nilo we pioni. Lule mobaubia, trova muali. Then he go bimmy bame looma. Don't want a car long ioma. Togaro camaro azaribia. A cura jolly at the jima, manane dodaru caniab. Namely. Gay, thou may go down day, nam yama drizabo. Piotia biobi tadaro, Utena doming o tidi. Ulida, to bury your doily. Chetimapi, Ulida, a winter and a car of winning, two them meeting. A dreamer cigar, Piatada, two susu, the little jarro, Jeroni Absalom, pure meeting. Lousy and sugar, tinny, Jeron Gownibi. Two then jarro, Luin Lavi Pieta, a deep beating pity. Sagama be a dressal, Luga no pianity. Ulida, a jabamiaswa, a big man can't think up it on his shalaba. Ulida, the cow, yes, city. Utena, Bapini, and Matu, Yanamagang. Uli down me, Pamadria. Dorema, Gomi was shabby, doing it and you die ya genia. Ning is to swim, what, Yanali, Madau. Namijido, wow, Gitara, Lupiori, Parima Matiba, qua. Utena Lulumua, the Cardali Nalia, Catty. Oh, Mama, ain't now daughter to win a woo, demo delu, Mania janet, me jang illegal. Tea out away, Yasa lady. Nele by Matuba Sabioni, Goimanga, those are Lampatashine, Mibulidgam, Sibi, Shalu Lari, Yoshimuriga, Tiella, Mieliga, Pula Shintani, the Maneni or Pugu de Libabi, Mibali Pito Pugani, Luyapon Nilu Shara, Mielio Tibi, Shumi Biola Dama Piovanido, away Dore Wangre Goto Setu, Gojimanguli, Tisu de Mili, Payaro, the Mamu do Tinanipo, Tibi, Pidiri Shushumi Lupo. Lunebe, pay ye a quimutane, send that singing with Shakibari. Nene came up today. Maybe you lead the gowny, dilly singer do make a little oo, don't let the shark a song party. Like well, only, maybe you lead out the king a lure or die, don't let you won't got needy. Nimoga make a liga like this, see me and we saw, mountainly as she did. Bozango me only, you see twenty do do piece of the dari. Time may, any me you lead out the near a shout, don't say dari. Don't let go, puke on needy. She might ask it to so dear machine, a bait out, shape you like Badani. To send it then a cuckoo, Talia dodge up your day. Show me Mizako Swiga, you won't answer like day. A daliga, they sing my boomo bibini. Baza then. Quite out the light be now to be a day, and was a pity. Inia idiama, she could load them your tummy loot to send the lule, Kansahari. The mother come on the tongue who gave. Not out the other lonely, shall treasure him a hole. Twenty by nine so. Sibu at that when I do tell you lay am you. Tracy Lee Shelley is raw. At that Talayago come, mammy. She quickly lung up jitty. The bayonette, Susan will say Timmy theater. Sacco no dom yanliga like their ballari. Sacco no number be you. Then the latter shall be Tara. In you liga the lantern and loo. Which only lungo shout out. Pata ne piotari. But watching with Susan no to some who shimmy. Editing, Pata the lipia bolari. Dedicaro at that top of Laya Shaku, Lisa Midwabi. Yabe down only Boga, Talani Jim Chitty. Yinqua then go down I so low out to him. Yabe go to me lady. The being here to go, Chetzo Miro. Hey, do? Then it do, second one of that time, said I to Dori. Down only Tassima, Toby Nitani, Tiny Dutia, Loga Tigo Mega, Pazani Loma, Sibio Nidi. Do Babi, Marcia Machu. When I got it in you, Balani, tomorrow ten she got, Pesha Dodu. She could in you with Tami me. Do we a dominate, Zuin Bonsa? Can I go near town, mammy? Do let us see Gabataliga,
Shingu kwee bhi omi bhi niya. Nata lo kong lai da. Chumay yo mi piu liwa tato ma ma lo to. Ta kita ta kuyye ta dwi chao ma. Piyo wien toa ra la. Lupo go tu uti awe na mu ta mu ka. Chumu ta nai na la mui kwee ta pu. Nyin te pi shay toa ra ro ti cha re. Dita chino tu ma cha ure. Radio ma khana khana la re. Piro tu ma chao ni si no ngale chao ma so ure. Asura khenyu iye. Pama chi chao ten ta chin. Taime tu le aka mo jene mitu we. Rana sui sui nai ne. Aloni ni jane ye ta chin mo. Say ne ka nai so mi re a ti. Tu ka ro na ma tu ma chao ni ao ti bong ma po. Ta chin na na thao ya la cha ting tha buro ang kong ne. Tu ye bien ta ne chay ta aho ni. Aloni jene pa ne da lo miu. Ta chin sao no. Kanao so ni je kwe mi re. La mao nari ma cha ting nui su gane po ne. Me ye. Me ta chin go. Tu bia miya nai bia lai cha vi. Taimi go ka kwe me tu re ka taimi ye shen tu re go. Sao ne po me na kain tha re chanaro chan na chan tu re go. Shen ye sa sa. Ho. Ta chin sao no vi. Taimi me mo kan na du diya lu. Tu ma nye da chan gwe li ye shi ni ro. Tu ro le dwi nga ba cha go cha ka. Ana pa ta yu bo ka. Me te lu lu ne long chi go ma me me tong sai chi re. Ay nao. Tu ma shi ya cho pa ko. Cha ka ne le lai to. Oh. Takolo mi talo, jume shanyo tupu tuari. Adi chay ama tari umeka, mingo sa suen le pi re. Shanshe chao khanako tuku lo, shunne pu ne apa kaya talo, sabi tu hain tuari. Chano aro shan pyo le toa du mingali ko, susu tau tau, nghe toa mi ro ra. Apiu amyu ne wayang na tami taba, shata mu ali ma shiwe, mingo don sa inga shabe le pi re. Kone inga bada pira tuku ko, ayo pi sa mi re. Chano le shinko ni waari. Tumao ti ni gira cha bi. Palo shi zaya mati. Nien si de mi kali ko tamai sao ne. Taliwe shi ni re ma da mi bu re. Mi wa te ne dira maha vay sa ni talo. Ti nyan ni gali o piyanai ten se ta chena. Enbe ao to. Shwe ge ne. Sgari miya ji piyo piya te. Nien si de mi kali echa. Chuta li twa ta se. Shwe ge si ga. Tribe ta li twa bo re. Pabya ko si ne miya po ni ha ka. Chano dui ni ao. Chia wa si le ji mi ro. Ko ji mao. Nauka dodo twa twaari. Kwila gong shayi minapong tari ji uchan taayi luyo no. Ta mo duro ma. Uli tao niya shengre ka jenni ni du. Shao la la macha di bhi me. Chane o khana khana la tate bhi. Lunghe chenle pita suro. Chano nele to den shi ni re. Chano ru ni yao to. Ho. Tu yi niya. Sado si si. Elo jo za ni cha bao. Mana sado shao la thao yi no. Pani nyo gomi ma ba. Ho ba bia. Tau ye bhi bhi li. ก็ยังมองอ่ะฉันเอาเฉียงของตัวเองเด็กกับป้าหน้าไว้เด็ดดูป้ากูบอกกี่สาวุลีตัวก็ฉันเอาตัวเองไปเลยถ้าจะนั่งเล่นสาวก็ช้าไปป้าเงี้ยแบบเสียงเงี้ยไรเด็กก็จีมองอ่ะฉันเอาหน้ากับป้าหลายนี่สิเงี้ยเชียวโตนี่สิเป็นชูมาละใช่ป้าเป็นพี่พี่เนี่ยตาคู่ไปเนาะมันเป็นเนี่ยเป็นอะไรต้องยอมอ่ะช่วยอะไรล่ะเปล่าไม่เอาบุก็ยิ่งเจ้าก็ยิ่งเจ้าเนี่ยเป็นอะไรสุดเลยจ้ะอันนี้เงี้ยเราเอ็งเอาตัวยังไง แต่เมื่อไรก็ได้มาใส่น้าสรสมมีเบียดเอาเวทูโลจ้าใจแฟนน้าแม่มาคุยไปเลยดิโดนเราชาร์โรเจ้าให้ลิซี่เปล่าเกเรแฟนซีก็นิทอบีโรก็จีมังก้ามาคุยไปเลยปอกาจะเอาพัลเลสซาวน้าก็แล้วเราจีนี่เลยแม่มาไม่เสียเสียโอ้เจ้าบอกสารนี่สาวนี่เอ็งเลยพาตานี่ชีทารีมีรู้แก่ไหนไงลูกชาวมูต้องไม่สาวตัวพี่เด็กก็ยังมองอะไรสาวน้าก็คุณแม่ก็รู้เปล่าแล้วเราจีนี่อะมาถ้าเรื่องแม่พัดอะไรเอ็งลี จะรอพยายามไหมเนาะเขาเนี่ยพี่รอแค่นั้นแหละมาพยายามพอหนีอุลีตาวันแล้วอะไรจิมาไม่ยอมมาจุดอะไรจานีบีพยายามเนี่ยเลยมีอะไรเว้นเนี่ยอุลีตาวันได้ยังไม่ยอมมาพยายามด่าเขาล่ะประตูจ้าเลยประตูจ้าเสียมาเลยเอ็งน้อยเสียมาเสียงไม่จับปุ๊บแค่นี้ยังไม่รู้แต่ก็มาทำไมจะอุลีเลยก็ยังมาจะหาจ้าอุลีตาวันทำไมจะจ้าเสียไม่ยอมมาเลยกว่าไม่เคยจับไม่ไม่สิหรอกว่าจะน่าบาดากว่า ป้าสูงเงยกระดิกเพลิดเพลินนี่ล่ะกูพี่ตู้สีนี่จำยี่มาลีชอบขยับวิตีตัวเราจะไปลำยังยี่ใจดำห้าวุ้ยกูมาไปเจ้าหน้าพี่เอาไว้ไปละมันนี่ยังนี่กันล่ะนายสีนี่ดีเอาละงาพี่มาจุยเบาวันนี้ก็มาจุยที่นี่จุยเลยไหมอุลีตาวันนี้สาวน่าจีบีรอจงยามาเช้าเล่ากูยิ่งมองยิ่งใจใจเปลี่ยนอุลีตาวันเราเก่าหน้าใหญ่ใจป้าสีก็นี่ชอบพี่รอกูยิ่งมองอ่ะภาษาอังกฤษกูเล่นจุยเท่าไรใจเก๋ตัวอะไรเอาไหม ฉันว่าไปเชื่อเรื่องพี่มิกามาอ๋อท่านเองมันได้เปลี่ยนเอ็มมาเอาเสียจิ๋วไปบีบีนับยามาเปล่า
Udang nai nudu ini aw, jadu cene, lagi jamala. Malah abah aku, mana pun biu je siari cene diri. Tapi le bida wabi, ke ke, jauh tuan rumi. Kau ini mana? Cene ya ibe ibe ni cah tuari, cemi ama, nama le ari ko, uli tang tak miari. Uli tang, awak siapa ini biar me so balai biar. Awak siapa sura? Ujang dah ye cedok nuai bawa, nuai? Mimi bukan itu le. Agam itu hilu. Jodoh dia le cuni ama mimi awi. Teke agam mana? Joso nuai bawa. Terus nuai ne biar biro, balu jama le. Jangan me uli tangga, siang le biar me tumbian ni. Biro ma, wadna surai ya, teror gua jala gua. Ujang dah nuai wadna aji lah. Tu masya Allah ma, pasang jali biar gua tuari. Lalu kemana lagi sih? Tangan leh uji bi, eh aku tua yari. Kena lagi jangan ada lah. Aku dah pepel tua vali. Tama mahu, tu mah be, sejati ni lola. Kau wui kita kami jangan ni ada apa. Mana ada time ni kau dah ulang awal time ni. Tiga jam tiga lah jam sejati. Time ni sekurau, lalu kemana? Padu orang ni ada mesti. Napa kau dah jauh lembah be leh jisih? Oh, pasal kau lawan ni online ni be me, naja tua jisih. Tiada yang ku syani ane dulu no, macam awak, kau ye la, kau deh. Tuma pihjau nabi ujau labi, so nama lalu ni syajiri, semua caca memi nadi pan lalai deh. Tuma memi nadi pan lalu, tu bu syani deh mau balo. Tahu, tuma bayar lalu ni ane. Kaji bi, pasau memi pihak kere migo ni, lami ni awali. Sugi laji la, oh, kau la. Pihjau jual sekarang tuma engu jadi, pah kau la le. Nak kena langsung, mesti jadi tunggu ni. Dah sulit lah. Sekarang ni mesti jauh kain sulit tuari, tu mahu lampir tuari. Cuma hari itu aja, luka nak gua lampir tuari. Tu mahu pilih ni muka, cuma orang ni mesti. Minta ni ni ah, tanggung ni gua ni ah. Besok kini mama mian, besok kini jilu cari ni ah, mian piam. Tu mahu cedok mian ni ah, cedok mama lobi, tu jauh saya nak bawa tuari. Tu mahu lima lusa naik, tu kau saya nak gua bawa tuan ke arah. Tuhan ini cakap tanggung yang lebih besar tu, asyik sih go lenyon lenyon ni. Panen, naya lah. Yang biasa ia sih kanad pihong itu hamil. Lalu ini ama baca, lala tanya agli surat bapa hamil dua lah. Cuma bapa media lalu nello, mungkin orang sedang sah pihong ini jalan, tahu jah cakap ni dulu. Tumaru show baca pihatan si seni. Atau cakap tumar ini dua lah. Minggu jaya lah, terusan ni, tapi jenama macam, papi lalu. Mereka kanyang ni apa? Mereka senyum biar leh cakap aje. Lagi ni kau senyum itu, tu bapa leh dah be. Tu si ni, mana mai senyum mai mana? Tu mami leh only wine dua ro. Kau ni mai kanang lu korin mana? Mereka ini nama si belai ni. Pasen, si belai ni, si dalam wanita pari cene. Tama ho, tu mami be si siapa ni leh nama ti? Si kau belok biar, cuma ni mai uti ni ale. Mereka Kui lah kau cai, mana pun teriji ucap naik, dua ratus tu mi. Nampak ah, senyum me, atas sakone, nyisi wadana pari, hotel mana? Nyalang dah awam ini lori, telu belu vali. Tu ma kau ego lari kau biasa dah leca, jansi lu. Si saunau lah. Tak kena si ni, saunau dia ucap lu, lapau ni lu babi. Belu? Tu ma nama lepi dah bi me, tu kau ro ini dah dah bi, sekarang tak suri. Me nyisi lah, si ngam mami ubah. Siapa yang memilih bu? Tuma sehajau, tak kena si dah pilih. Pilih orang ni awal nyonyon ni. Paho ga, uye cah tu la. Nyobaya si lanjut lo, nyawa cerita uye ma, uye cah tu tu yari. Ali uye cah ma, cina ni de. Cuma si udah neng ah, cina uli. Yoga ni, alih tu bosan ni suara. Oh, tak cah malu. Tuku di ni tu ma, ni ni hara ku. Tuma si tu ngah, pilih mi lai de. Tuka ro uye ni aku ta. Ingin si cini, si kuma terlalu menaoh, tu mesti cak kekak kuin cara. Jauh jauh bidar yang yoye si bi, kuni hantane mana baka, paman si si dia bosa. Time ni, lomah lepam mu si bi, ni awa baca li dalam ku lama kain tari. Tu mesti dah cak, awi kong ini aga leci ni, biro, pali, ku bosa ni baca kain dalu tua jani ala. Si cini baca mana liu jenai sahdi ni. Elu le mahu bau. Time, si netai malai dulu we. Cenau pihon milai de, cenau wahana paya, cenau rujin le jua saya lalu de ne. Dulu nubinya bisilika,
အဘယ်မှာလဲဖတ်မှာလဲဒါပေမဲ့ဂီတာရဲ့နူးညံ့မှုတွေကြားမှာကျွန်တော်ပြောင်းဝေးစွာပြုတ်နေပြီသူမကိုလည်းမှတ်ချက်တစ်ခုပေးမိတယ်ရှင်နေဟာထွက်လာတဲ့မူသားမေတင်ပြမှုလေးပါမင်းကတော့ဒီမင်းဖြူလေးနဲ့အရမ်းလိုက်ပါတယ်သူမပြောင်းသွားလားမင်းလိုက်လားသတိမထားမိလိုက်မတိမဲချင်းသဘောကိုအဲ့ဒီခဏလေးနဲ့ကျွန်တော်နားလည်လိုက်တယ်ဘာကြောင့်မဲမသိမင်းမော်ကုန်တက်ပြီးထွက်ခွာသွားတာငေးမောနေသူကယနေ့လေကျွန်တော်သာဖြစ်တယ်မမေရှာရာအဲ့ဒီညကျွန်တော်တီးမှအိတ်မပြုံးဦးလေးတောင်းကတော့ထူပေါ်မှဘိုက်ကြီးကိုပိန်လိုက်ပေါင်းနိုင်လို့ပြီးတကူအိတ်ပြော်တာကျွန်တော်အိမ်မရတဲ့နောက်ဦးလေးတောင်းရဲ့ချစ်တော်ရွှေခဲကတစားကန်ဖြစ်သွားတယ်။ညာကြီးချိန်ပြီးတော့ငှက်လောင်ရင်လေးရှေ့မှာချပြီးစကားရီပြောနေလိုက်တယ်။ရွှေခဲကတော့အကျုံမြုပ်စီရအောင်မလကာတီပေါ်မှတလုံးကြွေးထားတာ။သူကြတော့မဟုတ်ပါဘူး။ရှင်ရုံးမေဆိုတဲ့မိန်းကလေးတယောက်ကြောင့်ပြောရတာညောင်းတော့အတွေးကိုပြောင်းနေ။ညနေအနုသားပြောခဲ့တဲ့စကားရီကိုပြန်ချရောက်နေ။သူမမျက်နှာလေးကိုတသိမ့်သိမ့်ပုံမှောပြီးတော့တဖက်မှာကြည်နုံးမိတာတညလုံးလိုလိုနေလို့ထိုင်လို့မရခဲ့ဘူးမနက်လေးနာရီထိုးတော့ဘလို့မှနေမရတော့ပဲပန်းကင်းနေပဲစီဆင်းခဲ့တယ်ညမမအောင်မှာပဲပန်းကွင်းကြည်နုံးနေခဲ့တယ်နောက်တနေ့ကြော်ကြော်လောက်ကြာပြီးသွားချိန်ဦးလေးတော်နိုးလာတယ်ရောင်စုံမန်းတပွေးတပိုင်းနဲ့ပြန်လာတဲ့ကျွန်တော်ကိုကြည့်တယ်ဟာထိုးထိုးကြာကြာမလားမုံမလေးသေးဘူးပန်းခုပြီးတော့ဘာလို့မလို့တော့ထင်ရင်လိုသာထင်တော့ဦးလေးတော်ကြီးကျွန်တော်သူ့ကိုမတွေ့ရရင်မနေနိုင်တော့ဘူးဗျစိတ်ထဲမှာရေရေပြောပြလိုက်ပေမဲ့တကယ်တကယ်နှုတ်ကထွက်တော့ကိုကြီးမောင်လုံးကြီးသွားမလို့နှက်ပြဝဲဖိတ်ထားတယ်လေလူပြိုချင်းမိမေဒါမျိုးတော့နဲ့တဲ့ရေကြဲကြဲမှုရှာနေမင်းရှင်ဦးမေကိုစိတ်ဝင်စားနေရမလားမဟုတ်ပါဘူးအကြောက်ကညံလိုက်ပေမဲ့အမှန်တော့ပြောတတ်တဲ့မျက်လုံးတွေကိုလုံးဝမပုံနိုင်ခဲ့ကျွန်တော်ရှက်တတ်တဲ့မှုရှာကိုကြည့်ပြီးဦးလေးတောင်တဟောင်းအော်ရှိနေပြပြရေးရေလေတော့လို့ကို့လူကြီးဦးချမ်းသာတမိတိဓာကြည်လူစားမျိုးပထမဆုံးခက်ခဲကလူရှုပ်တဲ့နေရာကိုရောက်လာရခြင်းဖြစ်ပြီးဒုတိယခက်ခဲကခန္ဓာတည်ဝါလာတဲ့အင်ကြီးရဲ့ရှင်ဝါကိုထိုင်လန့်ခြင်းဖြစ်တဲ့ညာတော်အပြင်လူရှုပ်တဲ့နေရာတွေကိုကျွန်တော်မသွားတတ်ဘူးအငိမ့်ဇပွဲရုပ်ရှင်စီးစတဲ့နေရာတွေကိုကျွန်တော်မြင်ရှောင်တတ်တယ်။ဒါပေမဲ့တွန်းဖို့နေတဲ့ရှင်တွေကအားတစ်ခုကြောင့်အဲ့ဒီခက်ခဲတစ်ခုလုံးရင်ဆိုင်ကျော်ဖြတ်ပြီးခြံဝင်းတွင်းဝင်ခဲ့တယ်။အရှိမြေကွက်လက်မှာလူတွေများပြားတယ်။ရောင်နေထွက်ဆောင်ရှိသေးပေမဲ့ပွဲငယ်တစ်ခုများစီကားလို့နေတယ်။အဲ့ချမ်းမှာလောက်လူများကြီးမနေနိုင်ဘူး။ပုံစံနေကြည့်ရတာရွာတွေကလိုင်ရောက်ချီချူသူတွေဖြစ်နိုင်နေ။ပန်းစီလေးပိုက်ကခြံထဲဝင်လာတဲ့ကျွန်တော်ကိုဘယ်သူမှသတိထားမိပုံမပေါ်ကိုကိုကိုမလုံနေသူဆိုတော့သတိမထားပဲကောင်းပါရဲ့။လူကြီးကဝိုင်းကြည့်ဘက်ကအလေကားရှာတခုစိတ်ဝင်တစားချီရှူတယ်။ဘာလို့ရမယ်မသိတာဆိုတော့အများနည်းတူတိုးဝေးကြည့်မိတော့လုံစွာလှပတောင်းနေတဲ့နွားကြီးတကောင်။နွားကြီးရှေ့မှာတေချာတူထားတဲ့နှက်စင်တစ်စင်။နှက်စင်ပေါ်ဆုံးမှာကိုကြီးကျော်ရှုပ်ထုအဲ့ဒီအောင်မှာအုံမဲငပြောပွဲတွေအမွေးတိုင်းဖျောင်းနိုင်နေကိုလေထုံညိပူဇော်ထားတယ်။လူတယောက်ကနွားကြီးကိုနှမကျုပ်ကထိမိထားပြီးလက်စင်အားလို့တရားသူတယောက်ကရုပ်ပတ်တယ်။ဤများအာကားမောင်းတဲ့အကောင်မျိုးတကားမှမမြင်ဘူးကဲ့ဦး။လူတယောက်နေနေအမြင့်ရှိပြီးဦးကျော်ကြီးနှစ်ချောင်းကနေအောင်မှာတက်လက်လက်ထားတယ်။ဦးချမ်းသာကညာဘက်မှာကလေးထိုင်လုံးနဲ့ထိုင်ကသူ့နွားကြီးကိုကျဉ်နဲ့အာရပွဲကြည့်ရှုတယ်။ရွယ်ချက်ကြီးကြီးနဲ့မွေးထားတဲ့နွားကြီးမင်းတန်တရားဖြစ်ပွဲမရှိဘူး။ကျွန်တော်ပထမဆုံးသတိထားမိသွားသူကကိုကြီးမောင်ဦးကျန်းသာနောက်မှာမတ်တဲ့ရန်နေရကကျွန်တော်ကိုတွေ့တော့ပြုံးပြားတယ်ပြီးတော့လူတွေကထွက်ပြီးကျွန်တော်ရှိရမယ်ရှောက်လာတယ်အနားရောက်တော့ဦးတောင်းတိုင်အောင်မပါဘူးလားသူဖိတ်ထားတာအကြောင်းလို့ထင်နေပုံရှားတယ်အမှန်ကကျွန်တော်အကြောင်းနဲ့ကျွန်တော်ဒါပေမဲ့မပါပါဘူးဗျာအချက်နဲ့မှလုပ်တည်မပြတ်သေးတာနေရခဲ့တာရောက်ကိုကြီးမောင်လိုအပ်မယ်တင်လို့ကျွန်တော်ကူးလာခဲ့တာလက်ထက်ကပန်းစီကိုကမ်းပြီးတော့ဟာအတော်ပဲဗျာပန်းလို့နေရနဲ့ကျွန်တော်ခဏနေခင်ဗျားတို့ကြံမဲ့လာတော့မလို့ကျေးဇူးပဲပန်းစည်းကိုယူပြီးအိမ်မကြီးပဲရှောက်သွားတယ်ကျွန်တော်ကတော့နေရာမှာပဲရက်ကြံနေလူကရက်နေပြီမဲ့မျက်လုံးကတော့အငြိမ့်မနေပါဘူးရှင်ဦးမေကိုတွေ့လို့တွေ့ညာမျက်လုံးရောက်တော့ရှာကြည့်မိတယ်ခြံထဲမှာလူတွေမနေဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရှာနေသူနဲ့တူတာမရှိတောင်းကြတော့အိမ်တွင်းကကိုကြီးမောင်ပြန်ထွက်လာတယ်လာပြလို့ဆိုကကျွန်တော်ကိုပကုံးဖက်ပြီးတနည်းအားခေါ်သွားတယ်လက်စင်နာကိုဖြစ်တယ်ရှိဘက်မှာသာလူတွေဝိုင်းအောင်နေကြပေမဲ့နောက်ဘက်မှာတော့ရှင်းလုံနေတယ်။ကိုကြီးမောင်ကငပြောဝဲတွေချာရှေ့ကိုလက်ညှိုးထိုးပြတယ်။အောင်စီအောင်ဆိုတာဒီကောင်ကြီးလေ။အော်ကျွန်တော်ရှိမိပါတယ်။ပွဲမတိုင်ခင်နှပြတာထုံးစံမေနှပြပေးရနေဒီကောင်ကြီးကိုအမောင်ငန်းသွင်းတော့မှာအရင်စိတ်ဝင်အောင်ပေါ့။အော်နွားတိုက်ခြင်းသဘောကိုရှင်းပြနေခြင်းဖြစ်တယ်။နွားဝဲနေရောက်မှသူ့ကိုအမောင်ငန်းနေရထုံးမှာအဲ့ဒီချိန်ဆိုအရင်သတိထားရတယ်။အရင်စိတ်ဝင်ထားတာဆိုတော့မမဲမြင်ရဟွေ့ကျင်းနေထိမ့်နိုင်မှမဟုတ်ရင်မလွယ်ဘူးနွားပွဲနေ့ရောက်ရင်လိုက်ကြည့်ပါအောင်လား
Pada leh ya. Kau cuma ngah memang ye dia gugur biari. Terlalu ludi leh. Pernah ni cai malih, bermah dah cai malih. Dua minggu aga udah nyuye, nane cina bo. Dua minggu sura gula cahu leh. Jangan lupa semua sejauh itu apa je deh. Belakang wira ramadhan, tengah malam macam apa? Biro, utang yang sura kule macam apa? Kau ini mahu ngarut cawan pengsan ini, anggota yang sepiori. Utang yang sura le, ni ada cawan ro siapa bahwe? Tua bayi lupa ku? Time bayi cina ane berdua cahah, macam mana macam ya? Utang yang kau nanti, siapa cina ni? Tu na dah jauh sura le, aku ikau ni macam apa? Semua masih dekat ram cara, jauh tu awsi ayu lupa. เสียสิแล้วจีก็นั่งเสียกันเอาเสียจีก็นั่งตายในปัจจัยนี้นอกจากแต่เว้นเวียนเรามากกว่าติ้งเนี่ยเดิมอยู่อุตส่าห์หาเลือดมาหมอนในช่วงจ่ายอุจจาระตัวตายอยู่จีวีก้าวเดินยังยังปีกันเลยล่ะค่ะเจ้าบ้าจีเนี่ยอุตส่าห์อยู่จะไปพิจารณาพ่อพี่ก้ามเลยว่าเจ้าดูจะคนไหนทำมาจะไปเจอตีไปอะไรเว้ยมาอุตส่าห์อยู่ตัวช่วงหน้าเลยว่าเราไม่จริงนั่นลูกที่ว่าเส้นก่อนนะเราไปเส้นก่อนเราเจ้าดูใจปะเจ้าดูเอาเสียอีอะไรนอกจากเรื่องหุ่นละท
ไปเลยมาเว้ยเอาเสียจริงๆแล้วเล่นเราเท่านี้แต่เว้ยวันยามากูถ้าแต่งเสียงปีนี่เลยฮะเฮ้ยเนี่ยมาใจจ้ามาเลยเปล่าจู่ๆวิลล่ากูเนี่ยทวีมีอาจารย์สามีกูมากูยิ่งมาเปลี่ยนเนี่ยจะรู้ไม่ดีตัวเนี่ยเลยมีเอาจะรู้เนี่ยเลยมีเอาจานี่อาบอกเปล่าไปบอกกันว่าเปลี่ยนเลยมาอันนี้น่าชอบดีกันเอาเสียเนี่ยแต่งเราใจจ้าไม่สุดลูกเสียงวิสานี่จ้าวิ สิ่งที่สองนั่นก็ยิ่งมากกว่าไปอีกต่อเสียดูเจ้าหน้าที่จะเจ้าเลยจริงๆเจ้าไปเลยที่เราได้มุ่งเป้าเนี่ยนี่อาทิตย์หน้าเช่นนี้ไม่ดูเจ้าทิ้งแล้วไม่น้อยไปกว่าไปอีกต่อเดือนเดียวเจ้าจีจีส่งไปด้วยเพื่อนไม่เท่าไหร่เข้าละแล้วตัวมีอะไรเลยแล้วเราจะมาติวอะไรจริงนะสิอาก้าโอ้ไม่ก็มาบีท้าเลยอ้าวมีเจ้าเนี่ยตัวอาลุงเนี่ยที่แค่ไหนเลยอาจารย์แล้วดีแล้วมาดังอ่ะเอาไหนแต่หนึ่งก็ ฉันมาดึกเว้นด้วยตัวเดียวอาจารย์อากาศใจที่จังตัวเดียวเอ็งเอาตัวนี้ไปเอาไว้ในทวีอาลุงกูอุจจาระเงาเช้าเห็นในทวีจุดนี้ทวีเว้ยสายกูยิ่งมากกว่าฉันเอาเตะแต่งก่อนเลยยิ่งน่าสามียิ่งมีละฉันเอาเช้าละจริงอ่ะในเปล่าเว้นจี้ยังมาเขาทวีสายยังมาเขาใจเมย์แล้วที่อาจารย์ตัวจริงฉันเอาดูจริงน้ำหน้าบ้านเลยเอ็งนายเอาตัวจี้กี่อะไรเชื่อไม่สุดไม่กลีฉันเอาดูจริงตั้งแต่เมียใหญ่เช้าละเลยเนี่ยเว้ยมันน่าเข้มงวดจริง ฉันรู้เช่นนี้ปฏิมาเด็กก็พิจารณ์สิ่งว่าเด็กก็ถูกมาแค่เกมชีจะพิจารณาเกี่ยวกับไหนกันเลยแต่เมื่อลงในเด็กก็พูดจะพิจารณาเจ้าละทำมั่งเหรอฉันรู้กับเด็กก็เล่าว่าเป็นท่าลุล่ามันตีใครมีดีจ้าชุดนั้นลีก็มีมาละใจไม่ดูดีอันนั้นเด็กก็กลัวตัวมาพิจารณาว่ามันจะไหนกันช่วยแกก็ตอนนั้นช่วยแกเอาแต่เจ้าตัวมาเชื่อแล้วตีเจ้าพ่อเสียตัวลิมาดูดีอันนี้เนี่ยเจ้าว่าเจ้าที่เดินเหรอไว้แค่ใครไม่ช่วยแกแต่เจ้าว่าพ
จะน้องมีน้องตัวมาถึงแล้วอ๋อตัวเดียวจะน้องกูได้เลยไม่เอาใจนายจริงแต่มองไม่ได้จริงเลยเนี่ยต้องใช้ตัวยาดิแต่กูเดียวจีบีปาลุยอ่ะไม่พอดีปะเดี๋ยวมาส่งที่เวลาตัวก็จะน้องพี่บีปะเดี๋ยวมาส่งสกัดสาวพี่ตัวก็รอตัวมาตาบ้าโอ้พี่อ่ะไม่ไหวจริงหรอบ้ากันเอาหน้าละกันสู้อะไรมาติวฉันเองมาอุลีตามชิมเลยมีเดียวไม่ใช่ได้สิโกอุลีตามหิ้วตัวปูเลยดูเดียวเราโกเชียวเนี่ยเราใช้แค่น้ำเลยเว้ยไม่ไล่มีเดียว กูยิ่งมองมาอ่านรู้ละจะน้องมีจังลืมมาจ้าเห็นใช่แค่น้ำเลยเว้ยไม่ไล่มีเดียว เอาดีกูยิ่งมองน้าวิมาเจ้าหน้าป้าเช่นข้าเจ้าท่าเร่เส้นสุดจีดกูจะน้องแต่เจ้าหน้าเร่ท่าสุดจะมองไม่เจ้าหัวไม่เจ้าหลี่อะไรก็ไม่มาเนี่ยสองนั่นล่ะเด็กกูเช็คแค่ไหนเจ้าหน้าเร่ไม่ชูเดียวท่าสุดเลยเป็นสันเนี่ยไม่เจ้าหน้าบ่ป้าพี่เอาจ้าบีเต้ยลีสีเช้าตัวอะไรดีตัวมาเราไม่รู้เนี่ยมาไปเฉลี่ยใจเย็ดเท่าจะท้าบาลีจะเล่ากูน่าอยู่เลยแต่เงี้ยหัวบ้ามา จะมาที่มานี่ก็รู้ไม่ใช่หรอกล่ะอพยพมาอยู่ส่วนนอนี่ก็เลยไม่ก็เลยที่อาพี่เจ้าตัวเป็นใจมาตีจ่าเลยเป็นใจเชื่อมาเลยไม่ก็เลยตัวว่าอย่าอพยพแล้วก็ต้องอุตส่าห์ไปเลยไหม
ပိုင်ငယ်ကြီးတို့ကလည်းမျက်စိရှိမှရှိနေလျက်ကသူများကူပေးတာကိုမျက်စိမိတ်မရှိတဲ့ကောင်အလိုရှိတဲ့ပွင့်ကိုယ်တိုင်လျှို့ထုတ်ခုခိုင်းချင်မယ်လေမှာကျွန်တော်တို့ကမှန်သွားခဲ့ပါလေပရိသတ်များရှင်ဒီမှာကျွန်တော်ရဲ့ channel ရနေတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့လျှို့ထုတ်ရေးပန်းဝေးသည်ဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့အပိုင်းလေးကိုနားဆင်ရပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကစနစ်သက်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်